I greet you all in the name of Jesus. Amen. Maske sikhileni ezweni bazalwane. Ingenzi it must God gain ngoba sekwenzekile. But nalo myalezo bendithunywe uMthixo. Ngenxa yawo I will just send the myalezo. Then ndinikhulule. Mayibonge Nkosi yazuko. Hallelujah. Uthixo uthi namhlanje mandinincede ndinifundise or ndinikhumbuze ngokumthemba. Hallelujah. Hayi ukuthembeka but mahlale nje ekumthembeni. Hallelujah. Mayibonge Nkosi yazuko. Masiye ku Proverbs chapter 3 verse 5. Proverbs imizekeliso. Hallelujah. Imizekeliso chapter 3 verse 5 and 6. Oh, Nkosi yami, mumiyaye ku Psalms 20 verse 7. Glory to Jesus. Ndibonekele. Hallelujah. Imizekeliso chapter 3 verse 5 and 6. Mandifunde. Kholosa NgoYehova ngenhliziyo yakho yonke. Jesus. Ungayami okwakho ukuqonda. Ungayami ngokwakho ukuqonda. Hallelujah. Amen. Andiphinde. Kholosa NgoYehova ngenhliziyo yakho yonke. Yeah. Another bathatile bayozithwana ke ngokule ndawo because ithi ngenhliziyo yakho yonke. Not ngendawo ethile bhidla but ngenhliziyo yakho yonke. Kholosa. Themba lisa uYehova ngenhliziyo yakho yonke. Ithi ngoku ungoyami ngokwakho ukuqonda. Iyazi kahle ke iBhayibheli bangaba akhona amaxesha apho siye soyame ngokwethu ukuqonda nobulumko bethu. Glory to Jesus. Hallelujah. Side njengoba sisoyama ngokwethu ukuqonda nobulumko bethu side sifike endaweni yoba ngaba uThixo simthathe as a spare wheel emotweni, not as the main wheel. Elona vile lidingekayo is the main wheel. Ayimove kwa umuva ngaphandle kwela vili. Ayibonge Nkosi yazuko. Singamthathi njengevili lobalekela xa ugqabhuke ivili sibe khona silithatha spare wheel. No, but uthi ngenhliziyo yakho yonke, meaning that inhliziyo ke bazalwane inendawo ngendawo pha kuyo. Inabantu ngabantu abathembileyo. Uthi susa bobantu themba mna. I have been disappointed mna ngabantu in ministry. In the 8 years in 8 years in ministry full time. Yekele been server under a church but full time. Hallelujah. Because go server under someone a pastor, there are things that uzibone sesenzeka uthanda ngoshumayela ugoduke babenze yonke into ngokwa. But when you are leading what God has given you ke ngoku as a pastor, there are things that must be uthembe umntu. Hallelujah. Glory be to Jesus. Agqiba uThixo avela msuse lamntu ngamabom ukuze uthembele ngaye.
bakhona abantu esibaluzileyo ebomini bethu, not because bekumele uba sibaluzile, sibaluzile because uThixo ubhaqile uba ngaba sisithembele ngabo ngaphezu kwakhe. Hallelujah. Uthi thembela Kholosa ngoYehova ngenhliziyo yakho engakanani yonke, ungahambi ngokwakho ukuqonda. Uthi verse 6, uze umazi yena ezindleleni zakho zonke, wazibani uYehova. Hallelujah. Wowulungeleli. Okay. Hey guys, ke ulolo ngifunze isilungu, andithande kwika lolo kanjani. Asolo blame yena ke bona nje lo muntu. Hallelujah. Wowulungelelanisa umendo wakho, he will fix your ways. What's even in English? Trust in the Lord with all your heart. And do not lean on your own understanding. Hallelujah. In all your ways, acknowledge him, and he will make straight your path. Bazalwane apha kukhona into masiyenze. After siyenzile sixela uneza kwenzeka after siyenzile. Now, masengajonge kulento yoba Thixo, make my way straight, make my path straight. Ne? Uthi nzayenza be straight xa wenzile ingasentla wena. Thembela kum. Now, ndichatile. 12 years ndichatile. Now, umbuzo uthi ngoku, okay, uthi ngoku wena ulolo mthembi. Hallelujah. Mna ndithembe uThixo ngololo. Iyavakala. Andithembanga lolo, but ndimthembe kakhulu uThixo xo ngololo. Kubekho umuntu ozawufuna umsebenzi, ozakunika umsebenzi, ne? He promising you a job. Uthi ngizakufaka. Abuze umuntu, hayibo umthembile nalo muntu. Uthi wena ndithembe kakhulu usiboro omkhulu naye. No, suba njalo. Qala ukuthi ndimthembile uThixo ba nguye ozise lo muntu. Iyavakala bazalwane. Nguye ozise lo muntu. Therefore, nguye lo bendithandaza kuye uThixo ngenhliziyo yami yonke. Namhlanje uzisa umuntu ozamfaka emsebenzini. NguThixo lona ndimthembileyo ngalo muntu. Then you'll see bayizikwenza kanyani nalonto. Iyavakala bazalwane. Ikhona ne? So, themba uThixo with all your heart. Because siphoxakele bomini, because sithembe abantu. Now we are running to God. Baye benbalahlo ngabantu ababesithi they will do everything for you, all by the planet for you. Hallelujah. And ndimthembile, ndimthembile mntwam. Uthi uzondithatha ndimthembile, ndimthembe uthatha kabani? Wayaphi namhlanje? Hallelujah. Kanti ke ngoku if we learn to trust the Lord with all our hearts, sibone xa simthembile uba ngaba akusombululeka izinto bhetele na. Because ndibhaqe into yoba ngaba in my walk noThixo unguThixo onekhwele. Uthi Exodus 20, ze ningabi naThixo bambi ngaphandle kwam, ngoba mna Thixo ndinguThixo onekhwele ndibuvele ubugwenxa boyise koonyana nakwesithathu isizukulwana. Now, akunokwenza ke ngoba kanti sisikhwele sakhe esenza ba uluza abantu abathanda kakhulu nobathembe kakhulu. Iyavakala. Nami ndingamkhweletela umntana wami.
asukumana namahoye izinto zam okanye hoye yonke enye into athemba abantu behlabathi ngaphezu kwam ndinguyise. uThixo uzuma-understanda kakuhle somthatha as indoda enkulu ehleli engqongwe ngomlilo nengelosi ezicaphukayo xa wenza iflop khawuleze nalizembe qa yabo ndisesogweni mthatha ngathi nguwe or utata wakho mazi uba ii-feelings ezisinazo ne-emotions and everything that we have, the smile, the laughter, une-humor uThixo ahlala equmbile uThixo uyahleka okwakhe akahleke into zenzayo eziphambene nqone yayilula lo mntana ungutata. Ubutata nabo abantwana bam ndibucuntsulelwe kubutata yena bubo akanabutata uThixo ungutata. Ububutata bubotata abenza otata babe ngotata. Yile nto ubutata kayibuyele enkosini ekhetha ukhonza uThixo ambuyisele ubutata. Hayi ukuba nindoda ezele umntana but ubutata phaa endodeni ezele umntana. Not ube khona nje uphila but ube ngutata. Oba butata buvela buThixo. Uthi trust in the Lord with all your heart and do not lean on your own understanding. So nongqeyama ngezinto ezengqondo no-understandayo. I understand uba nendlu yam lo mna ndiyazazi ke lo mna wasindiphoqeke ndendlini yam. Hallelujah. You are leaning on something that is physical. Can you lean not in your own understanding and your own things, but you lean unto God? Subana izinto ozithembileyo ngaphezu kothi. Yabonga Nkosi yosuku. Masikhawuleze bazalwane. Siye kula Ndumiso chapter 20 verse 7. Uthi abanye bakhankanya iinqwelo zokulwa, abanye bakhankanya amahashe, ke thina sikhankanya igama likaYehova uThixo wethu. Hallelujah. Abanye bakhankanya iinqwelo zokulwa. Ndumiso chapter 20 verse 7. Nanphindi. Abanye bakhankanya iinqwelo zokulwa, abanye bakhankanya amahashe, ke thina sikhankanya igama likaYehova uThixo wethu. Hallelujah. Okay, ngesilungu ithi some trust in chariots, some trust in horses, but we trust in the name of the Lord our God. Abanye bathembe izinto abanazo, abanye bathembele ngemisebenzi nabazali abanabo, ke thina abanye bathembele abaprofethini babo, but ke thina sithembele egameni likaThixo. Hallelujah. Now mandigqibezela ngelithi ke bazali bam, mampela uthemba, okay, ukuthemba kuyavavanywa. Mandiphinde, i-trust lena ihamba ivavanywe. Hallelujah. Uba uyamthemba lo mntu, luye la trust ivavanywe, awubonakali okanye uthembeki uyamthemba umntu ngothetha ngomlomo nabe ndivakalana, but luye iye la trust ivavanywe ukuze qondakale nyani uba lo mntu uyamthemba lo mntu. All right? Okay. Nanga amadoda mathathu agrogriswa ngofaka emlilweni. Phaya la
amadoda kudala emxelela kamnandi sakuncane Thixo man akekho ofana nawe Thixo wethu man. There's no other God like you. I trust you, God. I trust you, God. Themba Thixo wethu Meshach Abednego njalo njalo. Hallelujah. Hayi uqonda uhazi ngithemba nyani Thixo until their trust was tested. Trust is not trust until it is tested. Hallelujah. Hallelujah. It trust ayo trust until ivavanywe. Okay, mandibe kohlobo. You are not trusted that you are trusting until you are tested. Yeah. Awuthembekanga uyamthemba until uvavanywe. Kufika ingxaki ezabamaqonge bamini bakho. La ngxaki ihambe yokuchukumisa ithemba ubuthembe ntoni. Kholosa ngantoni. Bafika abantu bacebise ngezinto. Kuvavanywa the trust. Aye. What are you trusting? Sayibona kahle ngomhlombi. Sayibona kahle xa ugqwitha. Sayibona kakuhle xa kunzima. Xa ungenantotya. Xa ugula ngumyeni. Xa ulahle ngutata umntana. Xa engasapoti. Xa uphele umsebenzi. What are you trusting? Xa uthunyelwe isichitho. What are you trusting? Amen. Trust is not trust. It's not a valid trust until it is tested. Aye. Ukwazi uthembeka ubuyathemba until uvavanywe. Bongo siyozuko. Amen. Hallelujah. Amen. Afaka la madoda mathathu emlilweni. Umlilo phila kasixhenxe. Yeah. It was not about umlilo. It was never about umlilo. It was not about ukutsha kwabo, but Hey. to test their trust. Asiyam. To test their Yeah. trust. To test their trust. It was about their trust that needed to be tested, to be shaken. Shukunyiswe bona kahle banyanyanya nabantu ngabasebenzisa nabaya ndithemba. Tenguthi. Hayi tsu. Ekuvavanya uThixo oqala ukuze aqonde ngaba angakuthemba na. Yeah. Uthembekile na. Hallelujah. Hallelujah. Ebongo Jesu. Amen. Afaka amadoda ukhona Thixo. Yazi nebhlungu into xa sovavanya ucall mandithi manthenda umngcwele ndiyabulela. Thank you Holy Spirit. Mamela belakazi. Xa sekuvavanya ne ucall. Baby. Luye. Athula uThixo. Ifika imeko ezovavanya ukholo lwakho kuye. No. Ifika imeko ezovavanya ukuthemba uThixo kwakho. Yeah. Athule lo Thixo kufuneka uvavanye for yena. Jesus. Akazothetha uThixo. Athi xa wathi uThixo lamadoda mathathu efaka emlilweni akabikho uThixo. Akabikho before bafaka emlilweni, akabikho bengaphakathi emlilweni. Akavela ngevoice, akavela nesignal bangaba ndikhona uThixo ndiyawe. Dinani anizutsha nonwele. Bayeke January. Yabona? Akanika neassurance. Uba ndi grand January nona bayeke. Bazanibona kakuhle kaningena pha. Ngenani pha. Okay nyani? No. Why? Because ukuthemba kuhamba kunye nokholo. Oh Ewe yeah. bhuti man. Hallelujah. Ewe bhuti man. Awukwazi ukuthemba ungakholwa. Yeah. Hallelujah. Amen. Afaka la madoda. After fakiwe emlilweni. Kwavela indoda yesine. Aye. Hallelujah. Xa kuvela indoda yesine I don't think bona babeyibona le ndoda yesine. Yo. I think Aye.
ithi iBhayibhile yabonwa ngulona uyikumkani nabantu beyibona indoda yesine. Hallelujah. Lord, thank you. Zange bathi bona sibona indoda yesine phakathi kwethu, Yeah. but bantu ababengaphandle emlilweni babona indoda yesine. Hayi, come on. Glory to Jesus. Amen. uThixo xa kuvela ingxaki akabonwa nguwe qala, ubonwa ngabantu abakujongileyo. Amen. Bathi no, this person uhamba noThixo man. No man mabani. Usesemlilweni but ke ngoba bakubona ungawuva lo mlilo kuwo. Nangona usemlilweni, usesendlaleni but bakubona ungabhalwanga ndlala, bakubona ungaphelanga ukuswela. Ya uayinela ndi1 phinde inxibe ube happy futhi bamangala ba what kind of a person is this. Uvavanya ngewardrobe, uvavanywe ngabantwana, uvavanywe ngemali, uvavanywe ngento ezininzi, uvavanywe emsebenzini. God will always bring a test to make sure uba ngaba ngakuthemba na okanye uthembekile na ekumthembile. Le dunsu simenza apha enkonzweni basalwane is nothing more than akufika isiganeko. Yeah. Ubuza uphinda buye na uzoduntsuzana enkonzweni. Hallelujah. Ibongo Yesu. Amen. Uzawubuya ngokho uzozikekela endlini ukhaba ibhedi uphinde uzoduntsuzana. Amen. Challenge ngokilapha. Oh. That's why you are tested. Oh. Hallelujah. Siyabule. Glory to Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. Uthemba abantu, uthemba uThixo ngabantu. Hallelujah. Amen. Ithi ngena partnership uThixo, should I enter into this partnership nalo muntu? Athi uThixo ewe. Ukubona ulazi izolo lalo muntu. Uthi athi uThixo, uthi okay fine. Masiyenze no uyanithemba bawo. No, don't be mistaken. Andikuthembi, ngithemba uThixo ngawe. And I know when is God is there, nantoni na izakwenzeka. Ayibonga Nkosi Yezuko. Ayibonga Nkosi Yezuko. Lord, you are worthy. Cela sibone ngezinyawo basalwane.